Ihlabathi libekele umhla wama-24 kuMatshi ukuphawula isifo sephepha i-TB ukutsho, kwaye uMasipala uMbaxa weNelson Mandela Bay uphehlelele amaphulo aliqela ukuxhobisa uluntu malunga nesi sifo se-TB. Ukanti osecaleni kwam lilungu lekomiti likasodolophu kuMasipala uMbaxa weNelson Mandela Bay uceba uTsonono Buyeye. MMC sakwamkela kwiMpuma Kapa TV. Ngaba mhlawumbi ngawaphi amanyathelo okanye amaphulo enwathatha uqinisekisa ukuba ngaba nixhobisa uluntu lomasipala malunga nesi sifo se-TB? Enye yezinto esizenzayo, not just as umasipalathi but uDepartment of Health within the district Nelson Mandela, kukuzisa i-awareness kubantu not only abaphila nesi sifo kodwa nakubantu abaphila nabantu abachatshazelwa sesi sifo, nakubantu abangekachatshazelwa sesi sifo, ngoba umnqweno into yoba amanani ethu ehle. Ikhona ke into exhalabisayo apha eNelson Mandela ngakule nto ye-TB, ingakumbi abantu ebebeke bafumaneka bechatshazelwa sesi sifo abaninzi bayalahleka kwi-treatment. Umntu uza apha ekuqaleni sidibane naye sesingasakwazi umfumana. Sinalo ngxaki ke sinayo, sisitsho ke ebantwini ukuthi into ye-TB ayilohlazo, ayonto uyifumana ngenxa yokuthi kwenzeke ntoni, yinto enokwenzeka nakubani. Sisifo esisulelayo i-TB. Into ebalulekileyo into yoba umntu xa sesimchaphazele esi sifo aqhubekeke nokuthatha i-treatment for the full course, because i-TB sisifo esinyangekayo. Akukho sizathu soba abantu babhubhe ngenxa ye-TB, i-TB ibe isisifo esinyangekayo. Okugqibela MMC, ngaba mhlawumbi ngowuphi umyalezo enushiyayo nina ningumasipala kubantu abahlala abathe bachatshazelwa sisifo se-TB? Sithi kubahlali abachatshazelwa sesi sifo nakubahlali abahlala nabantu abachatshazelwa sesi sifo, into yoba bangalahli ithemba, mabayazi into yoba esi sifo siyamaneyjeka, siyanyangeka. And nakubantu nje general siyafuna ukutsho ukuthi i-TB ayonto yokuhlekana, ayonto abantu bangahlekisa ngomnye xa imfumene, ngoba besesitshilo sathi le nto ingafumana nabani, sisifo esisulelayo. So umnqweno wethu into yoba abantu basi-understande, bafunde nge-TB, bayi-understande nobungozi bayo, ukwenzela into yoba bakuthatha izinto ezifunekayo ukwenzela into yoba singabachaphazeli. But eyona nto ingamandla into yoba xa sesikhona singaspredi, sisipredele kwabanye abantu. So sihambisa lo myalezo sokuthi abantu mabayithathe i-medication yabo ngamaxesha afanelekileyo, and abantu bangahlekani ngento ye-TB ngoba sisifo esinofumana noba ngubani. Kodwa xa sebesikufumene siyabacela abantu into yoba bangajiki phakathi kwi-treatment yabo. Abantu bayithathe i-treatment ngokwalaa ndlela bacetyiswa ngayo kwii-clinics nakwiindawo zokusebenza. Sinazo ii-programs esinazo, sithi make sure uba abasebenzi bachaphazeleka nabo bayakhathalelwa, bayayifumana i-treatment, bayayifumana i-support, bayalinikwa ixesha off loba bake bahambe baye emakhayeni abo bayozigada kwenzela into yoba bazokwazi ukubuyela emisebenzini, ngoba sisifo esilula nje umntu within a few weeks uyakwazi ukubuya singakwazi ukusulela abantu. Because into efunekayo ngelaa xesha sisasulela usuke phakathi kwabantu kwenzela uthi ubuya, I think it's normally 2 weeks, ubuye sesingasasuleli bantu. Kodwa ke into esisifunayo into yoba singakubulali nawe, so sicela abantu ke bahlale kwi-treatment. Zezo zinto nje sinazo ezingumyalezo kubahlali nakubasebenzi balapha kwa-Nelson Mandela. Enkosi kakhulu MMC. Lo ke babukeli beMpuma Kapa TV ngu-MMC uTsonono Buyeye, nalabo sichazile ukuba ngaba bengumasipala uMbaxa weNelson Mandela Bay banamaphulo aliqela abawenzayo uqinisekisa ukuba ngaba baxhobisa uluntu malunga nesifo se-TB.